potenza, gopai. Beh, gopai, andas a papai, a papai de cussa. Eia, feus drucis, feus amaretus, guefus, a ca ci tzacaus fintzas de cussus. Gatò. Gatò, bravu, aranzada feus, però depu andai, depu abetai po po s'arangiu. No, t'apu bofiu ingolli innoi poita Marmilla segundu mimi est unu logu. Custa est sa Marmilla. Custa est sa Marmilla, bravu, bellu logu. Prenu de marmillesus. Si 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 si. E immoi dda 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 sigheus aici. Innoi bis ddu est un'artziada. Bellu aici. Ses imparendi a guidai. Si, a bellu a bellu ddu seu imparendi. Nareus ca sa produtzioni s'at donau unu unu mezixeddu spantosu, dai. Eh certu, eh certu, eh certu ca non funtzionat mancoi. Oi si dda pigaus a bellu a bellu. Eh, mi furia giai nendi ca furia andendi beni, inveci beni beni non poita depu ancora imparai a a ponni in manu. Apu chistionau. Pronto? Si. Ita sucedit? No, birendi Marmilla, mendula, logu de mendula. Guidendi Lele est imparendi, ah balla, imparendi, imparendi. Oi, fo trancuillu. No, seu tzerriendi ti po ti nai chi sta beni, chi as dromiu beni. Lele, tui puru, beni istas? Ma cassa, seu tropu cuntenta. Badoxus, certu ca meghis a tzerriai po su traballu. Eh, certu, tengiu traballu de si 'onai. Ah, sa missioni de oi ita benit a essi? Ah. Domanda. Cocciula. Ma non seus in logu 'e mari innoi po circai cocciula. Scusa, ma si Poita cocciula? Nosu seus marmilla, narat chi depit mendula, no cocciula. Cocciula, at nau cocciula e perda. Perda ci nd'est perda innoi, però cocciula. Si depeus fai una missioni po circai perda andat beni, ma cocciula propriu in Marmilla mi parit ca non si nd'agatat, no est logu 'e mari. Ci provaus, ci provaus, ita depeus fai, ci provaus. Ah, e s'atra? Pinocchio. A collori. Pinocchio! Non a colori, a collori. Pinocchio! Boh, eh. Boh, cumenti feus a circai a Pinocchio? Oh, no, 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 no seu cumprendendi beni custa cosa, però, oh, ci tentaus. Ci provaus, Pinocchio. Sa rura mia sa senona non dica seu a a mi. Seus No, su clacson no andat. Eus a circai a mastru Geppetto. Ma no est balena, no, no est una balena. Maistu Ceresia, maistu Ceresia, unu chi buffat meda acua trenta a mengianu, de su nasu arrubi cumenti una. Ci provaus. Anda beni, sinnaisiddu. Pinocchio e Cocciula. Si. Perfettu, custus funt is inditus di oi. E si torraus a intendi, boh. Anda, anda. Perfettu, perfettu, is inditus. Saluti. Badogu chi non funt atru custu scimprus. Mancu unu partat a sa conca. Unu bonu fueddu, un'atru sètiu, chi ti culuna bai-ti-ndi foras, chi ti culuna bai-ti-ndi foras. Sighi pighi pighi, sighi pagu pagu, dogna seconda, dogni ora bellu, bai a bellu. Uh, sighi pighi pighi, sighi pagu pagu, dogna seconda, dogni ora bellu, bai a bellu. Uh, sighi pighi pighi, sighi pagu pagu, dogna seconda, dogni ora bellu, bai a bellu. Uh, sighi pighi pighi, sighi pagu pagu, dogna seconda, dogni ora bellu, bai a bellu. Uh. Cocciula e Pinocchio. Vabbè, a scuti in mendula andaus un'atra dì. Bì, seus fintzas in Baressa, che est logu famosu puru po sa po sa mendula. E vabbè, po nai ca Papaus cocciula cun mendula. Anda beni, dai dai dai, tenei passienzia. Ah, ita totu trumentu si tocat a fai, però m'ant nau ca si funt sighendi de totu sa Sardegna cun custu programma chi seus fendi, si funt ascurtendi a su mancu centucincuanta millionis de personas. Eh, ma chini est su prus bravu tra mei e tui, ita ndi nant? Certamenti ses tui, tui ses su professori de su sardu. Oh, ma ddu scis un'atra cosa? Ddu scis ita guadangiaus po custa bellissima cosa chi seus fendi? No, cantu? Centumilla milionis a buttiglia. Ah, Oh, est unu bellu logu. Tengu unu problemeddu cun sa Cun sa prima? No, cun su spuntu. No, seu deu seu, no, no ca seu spuntu deu, eh. Ah, tipu binu? No, est su camper. Bella biddixedda, sa no? Si, fatas in pedra, e poi ddu funt fintzas Ddu scis a ita assimbillat custu centru storicu? A ita? A Pirri. A Pirri? Non mi ddu narasta. Eh, gratzias. Ah, benissimu. Avanza picioccu, no, andaus nosu. Eh, ca bisi, la gentilezza de is sadrus, marmillese de is sadrus est Faidi sa manixedda. Ciao compà. Gratzias. Non t'apu connotu prima. Poni potenza, dai, dai. Ma non dobbiamo andare a cercare cocciula. Questo non è loco 'e mare però, mi pare, a me. Tui fidati, fidati. No, no, deu già mi fidu. Allora, deu t'apu nau, andaus a Genoni. Eh. No a papai, a biri arritzonis, cocciula, ti fatzu biri fintzas calincunu pisci, però no est po no est po ddu papai, seu benniu seu ponendi a su parc, chi ddi nant ah parco Parco? Parco archeo Ma non mi nd'arregodu, poi mi ddu fatzu mi ddu fatzu nai de. Sempri in artziada però cun tui. Sempri in artziada, sempri in Duncas, ponidi a castiai perdas, poita no. Tui depis pigai, castia, ddu funt custus fossilis aintru de sa de is perdas, chi. Custu si papat, su fossili? No si papat, no no est allu is. E ddu c'est. Custu si, toca, cica, cica, bai castia chi agatas, chi agatas calincuna cosa. Prova a biri chi agatas custa innoi. Prova a dd'aberri custa. No, custa no aberit propriu nudda. Custa no s'aberit. Mi parit ca tui paleontologia t'ant cracau a s'esami. Prova innoi, ascurta, prova a artziai prus a susu e biri. Eia eia, piccu piccu. Cioè seus bennius innoi a circai fossilis no Genoni e chini dd'agatat su prus scoffau. Ma deu mi domando, ma cumenti si fatu scusa? No, ma sempri logus in artziada piccioccu. Boh, eh, insomma logus de artziada, però seus sempri su solitu scoffau. Ma c'è genti chi si connoscit innoi. Eneus innoi a su parc paleo archeocentro po biri si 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 faint cumprendi ita eus agatau. Là vai ita apu agatau deu. Saludi. Cantu podit balli diaici. Miga at agatau una perda cun cocciula, fai·si dda biri. Ma chi ballit meda pratzeus. Chini ndi dda pigat? Ma funt duas. Ma mi potzu fidai? Gloria, dinai non ndi eus, eh, non ci nd'at, dinai non ci nd'at. No est po guadangiai dinai, eh. Funt amigus tuus. Certu chi Saludi Miali, ita parit? Ita parit, ita parit. Ciao. Salute. Salute. Comenti istas? Saludi. Ma chi ddu afatigaus de sa tzianedda. Gratzias. Nosu seus bennius innoi po circai cocciula pedrada, podeus nai, fossilis E po chistionai de custu de custu logu cun tui. Ci ndi teneus, de custa pedra e cocciula ci ndi Ndi teneus. chistionaus e innoi si si podeus. Ancora aintru in custa parti. Ma podeus andai a faccia de sa de sa jara. Anda benissimo. Anda. Aio. Fatzu unu giru. Tui ti fas su girixeddu a Si bieus biri? agoa, a si biri. Castia ca si dd'as arregalada no domandist dinai, eh, ca tui. Io io. E insaras? Saludi Lele. Ci dd'eus fata, saludi Micheli. Duncas. Seus in Geroni. Genoni e seus arribbaus, Geno, cumenti chi ddi narais 'osatrus? Geroni. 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 Aici mi praxit. In su in su park. Paleo Archeocentro. Archeocentro. Si. Poita esistit unu paleoarcheocentro in Geroni? In Genoni. In Geroni nci teneus custu, imoi funt giai prus de dexi annus chi seus innoi in in su Cuccuru Santu Antinu, custu museu. Nascit po valorizai is ecellentzias de sa 'idda, sa parti archeologica chi est innui chistionaus de de su putzu de Santu Antine, una funtana de coranta metrus nuragica, quindi giai tremilla annus, e poi sa parti principali de su museu est sa parti cun is fossilis e cun is arrocas, sa parti paleo, poita sa parti. Paleontologia e geologia, est sa parti principali, archeologia sa segunda parti unu pagheddu prus piticaddedda e poi centro poita circat de de acolli totu is is ecellentzias de de sa 'idda. Ecco, circaus de de struturai propriu custa intervista chi seus fendi cun sighi sighi, po fai cumprendi a is ascurtadoris ca seus in d'una biddixedda chi no est manna meda, ma chi arribat a tenni fintzas dus museus. Dus museus e eus de candu eus incumentzau prus de dexi annus fait s'idea cun s'amministratzioni de tandus fut de de organizai una una strutura culturali cun su museu, su parcu, poi su museu de su cuaddeddu de sa Jara chi est u'antra cosa meda importanti de su territoriu, totu custa parti in palas de nosus est sa Jara de de Geroi E poi s'ex cunventu de is fradis, una strutura de su millesescentus, e poi sa sa gava anca eus agatau is fossilis, totu custas cosas eus circau de ddas ponni a sistema e de tenni u'organizatzioni, de nosu eus teneus una proposta chi podit essi de una dì o prus. Certu. S'idea poi sias de de candu eus incarrerau fut de de fai calincuna cosa po is familias e is piciocheddus, poita De sa de Genoni. De de Genoni e de totu sa Sardegna e immoi traballaus cun totu Italia e traballaus fora puru, poita chi de Pasca in poi ci teneus is laboratorius, quindi metadi de su museu est totu dedicada a s'attività didattica po is piciocheddus. De fai propriu cumprendi beni a is ascurtadoris, incumintzaus de s'incumintzu, duncas in custa zona eis agataus una gava prena de de fossilis, ita est unu fossili? Unu fossili est sa sa una traccia de de su passau, immoi nosu Nosu seus propriu setzius in pitzu 'e su chi fiat asuba de rocas chi tenint binti millionis de annus e si faint biri chi acostaus puru arresceus a biri cumenti fut custu mari binti millionis de annus fait. Prenu de arritzonis, de cocciula manna. E dentis de de pisci, dentis de megalodonte, fut unu mari. Ita est custu megalodonte? Unu scualu giganti, cumenti custu, ddu tengiu in sa maglietta puru. Duncas in custa zona, in custa zona 'e Sardigna, binti millionis de annus fait chi ddi nant u' periodu geologicu chi ddi nant Miocene, nci fiant totu custus, no fait mancu a ddus tzerriai tzerpius, custus specie de mustrus fiant. Ite est sucediu? Sa Sardegna e sa Corsica si funt si ndi funt appena stacadas de sa Francia e de sa Spagna. Sardegna e sa Corsica benint de inguni e spingeus s'Italia nd'artziat e nosu moveus a mesu de su Mediterraneu. Su Mediterraneu dividit in duas partis sa Sardegna e nosus ndi seus segurus poita agataus totu custus fossilis. Totu custa parti de Sardegna fut dividida in duus de unu bellu mari callenti tropicali anca bi fiant Ci fiat unu clima unu clima tropicali. Poita castiendi custus animalis chi teneus me in custas rocas ndi bieus cancunu chi non totus si funt estintus, cancunu dd'agataus ancora me in maris callentis e me in maris tipu custu cust'arritzoni chi parit u' pratu. Custus ddus ciapaus me in maris callentis, ddis nant sand dollar immoi. E si faint, nosu castiaus cussus immaginaus cumenti podiat essi custu mari binti millionis. Duncas is paleontologus e is geologus castiendi cumenti est fata sa roca, cumenti est fata sa de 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 is de is tipus de animalis chi nci funt Aintru 'e sa roca cumprendint ita tipu de ambienti nci furiat in Sardigna binti millionis de annus fait. Si castiat su chi non si ciapat prus, ma su prus depit ciapai su chi si ciapat, chi s'agatat ancora, poita custu t'agiudat a cumprendi cumenti podit essi cussu mari, si fut estintiu totu non iaus cumprendiu nudda, poita non scis ita fiant e ita fiant. Nosu teneus custus tipus de de animalis, in atrus logus tenint fintzas dinosaurus eccetera eccetera, iat essi bellu innoi puru agatai. No si scit mai, no si scit mai. Funt prus antigus eh. Funt prus antigus, ma sa Sardegna est sa terra prus antiga de de Italia, nci teneus rocas de su Cambrianu, chi candu fiat ancora atacada a sa Francia calincunu dinosauru nc'est arribau in Sardigna. In sa propriu roca chi ciapant me in Francia e ciapaus in Sardegna ddus ant ciapaus. E duncas spereus. Spereus, tocat a fai, is piciocheddus depint studiai, si depint ponni, depint benni, marrapicai finas a candu no A propositu de is piciocheddus e is piciocheddas, 'osatrus cun su park traballais cun is iscolas, propriu po fai connosci is cosas chi nosu seus nendi a is ascurtadoris, ita tipu de atividadi feis fai a is piciocheddus e is piciocheddas de is iscolas o Piciocheddus chi podint arribbai innoi cun is familias de de su circondariu de totu is biddas de innoi. Apena eus incarrerau eus pentzau de dividi su museu in duas partis, una parti cun s'espositzioni e una parti depiat essi laboratoriu po traballai cun is iscolas e cun is piciocheddus, poi ddu bieus Prima de su Covid si podiat traballai finas cun cincuanta, otanta piciocheddus totus impari e ddis amostaiaus cumenti funtzionat su traballu de su paleontologu. Prima si fait una breve una presentatzioni de sa introdutzioni geologica e paleontologica, poi ddis feus biri sa totu sa storia de sa terra, si dda feus torrai a cuncodrai cun d'unu mannu u puzzle E poi mateddu e scrafeddu e ddus poneus a Arrogai perda e a circai is fossilis. E circant chi circai fossilis, est una simulatzioni de su traballu de su paleontologu e praxit meda. Apu fintzas biu ca 'osatrus teneis custa specie de trapaneddus chi funtzionant a aria compressa e ddi feis limpiai sa rocca propriu po ndi fai bessiri sa Est simulau, ma s'atretzadura chi bint e chi usant innoi est atretzadura de laboratoriu cumenti ponint nci a s'universidadi, quindi provant machinas chi serbint, o microscopius, teneus microscopius gigantescus, de microscopius de universidadi, a nca ddis feus circai baballotis me in s'ambra, ddis feus circai baballotis o is animacheddus me in s'area E funt e traballai in su chi est reali, is piciocheddus poita no est propriu cumprendi, si est una simulatzioni però traballant su arroca vera, quindi no, ddu pigant seriamenti, poi sa paleontologia is piciocheddus imoi funt preparaus no cumenti nosu candu fiaus piciocheddus fiaus ma imoi funt funt bravus preparaus ndi scint prus de nosu a bortas. E no po nai fintzas est connotu de su chi de cumenti furiat sa Sardigna, cioè de sciri innui funt ponendi is peis, custa est una cosa importanti, Est no? importanti, importanti Cioè po biri po bi po biri is arrastus chi teneus chi teneus e tenint a palas. Ita tipu de de reatzioni tenint is pipius e is pipias candu o is piciocheddus e piciocheddas candu 'enint in custu museu e a goa si ndi andant, cumenti si ndi andant, ita bisi tui? De is Sa piciocheddus maggior e parti piciocheddas torrat a sadras e scriri, torrat sadrus. a tzerriai e ant decidiu ita traballu fai de mannus. Ah, e beh, custa est una cosa bella. Paleontologus, ma finas a candu durat fait praxeri, però est bellu chi ci creant candu benint in su laboratoriu, s'atividadi chi 'olint fai candu crescint est cussa. Poi u'antra atividadi importanti chi feus cun is museus est traballai cun is familias, poita is familias podint benni a fine cida candu is piciocheddus no funt a scola e feus sa propria atividadi impari, totus impari cun su babbu e sa mama, sabudu e dominigu, poi podint benni dònnia dì, nosu seus abertus dònnia dì. Spiegami, in pratica si prenotat una familia chi invecias de si nd'andai, ita ndi sciu, a papai in ristoranti si fait u prangiu, decidint de benni in. No, cras a mangiai, arribat una familia cun is piciocheddus, funt duas familias de amigus, totus funt ant essi in dexi, si feus arribant, spiegaus cumenti funtzionant, cumenti funtzionat su museu, is fossilis e poi dopu totus impari traballant me in su laboratoriu, candu spaciaus si papat una cositedda me innoi nci teneus mesas in s'area picnic E a pustis prandiu ci atziaus a Jara, si feus una bella passillada a circai scuadeddu de Jara e ci passat ua dì. Est unu billetu po fai custa esperientzia? E po benni a visitai su museu ci teneus su cantu costat po. Teneus una formula pentzada aposta po sa familia, funt dexi eurus e cincuanta po su babbu e sa mama e su piciocheddu pagat su primu piciocheddu no pagat su segundu pagat ses eurus e poi candu si passant tres cuatru fillus Su su de cuatru no pagat, anzi tocat a ndi ddi 'ai nosu su chi ant fatu su su de cuatru. Ascurta, e duncas totu sa familia a trapaneddu si ponit, e beh, una cosa E poi spassiosa, praxit, praxit, una poita cosa poi est una diversa. cosa attiva, ddus provas is istrumentus, Certu. no est feti a ddu castiai, su de ddu fai siguramenti Duncas, praxit a narat, totus. chini 'olit bivi s'esperienza de fai una paleontologia e fai su paleontologu po una dì depit benni innoi a Geroni po po in in su park. Unu logu innui sa genti ndi 'enit de si spassiai, cumenti est spassiendisì de siguru Ivixeddu ca depit essi a ochialis de cussus de plastica, totu stridichendisì sa faci de pruini. S'intendit marrapichendi aintru Tenei cussa e circhendi atentzioni ca cosa. issu siguramenti immoi cussa perda chi at chi at at a circai de si dda bendi, ma ca siguramenti si ddi 'onais. Unu cicigorru de cussus chi agatais in terra, si Deus feus scambius e u prexau. bellu diploma ddi feus de piccolo paleontologu Su primu junior. paleontologu de Pirri. No, fammi biri Roberta ita depu fai, mi seu bistiu de dentista, su trapanu ddu Ses teneus. prontu po traballai? Sissignori. Depis fai aici, depis limpiai, bellu a bellu, depis stai atentu e Po ndi depis bogai pigai sa is cocciula, fossilis. su fossili. Fai a biri chi apu cumprendiu su giogu. Totu a giru a giru de su. Atentu eh. Eh, ma meda ballit custa cosa. Po no dda segai, cumprendi. Ah. Bellu, bellu. Bellu, bellu. Ma sa chi apu agatau prima, cantu podit balli? Tocat a pediri a su paleontologu. Ah. No sciu nai eh. Ah. Femu giai pentzendi de mi dda torrai a prendi. No, non si podit fai. Non fait? Non fait. Deu sciu ca tui tenis tenis una bella eus arrexonau atras bortas, non sceti po fai intervistas, ma tenis una bella una bella conca chi est cussa de pentzai chi su museu depit essi, cumenti a nai, unu centru su su centru culturali de sa bidda, unu logu innui totu sa genti depit andai, depit andai fintzas non sceti a biri ma a ddu bivi su museu cumenti logu po fai andai ainnantis e fai cresci sa comunidadi. Certu, su museu depit nasci po cussu in dogna logu, depit essi po sa popolatzioni in modus diversus, primu depit essi culturali, depit essi u' centru culturali, quindi studiat e circat de cumprendi sa realtadi locali, circat de dda de dda fai cumprendi a sa popolatzioni e poi depit essi finas logu de de bantu po sa 'idda, depit depit arregodai, cannosci is cosas importantis chi nci funt in sa 'idda e ddas depit scì contai, depit crei me in sa propriu 'idda e me in su propriu territoriu. E ci creint de candu dd'eis fatu? Ci creint In s'incumintzu cumenti furiat s'idea de de pigai custa perda aici Fut in mesu tra grandu curiosidadi, poita totus ndi nd'iant biu, totus ndi teniant e totus si pregontant sempri ita at essi custu, ita at essi custu, candu agatant cosa, gei no at essi u' idu, gei no at essi una manu, ita at essi custu, e poi no creiant propriu chi iaus potziu fai unu museu diaici chi a calincunu iat potziu interessai, narant sì, funt pedras bellas, ma chissà a chi interessat custa cosa Immoi invece funt passaus prus de dex'annus e sa sa comunidadi creit Si cumintzat a cumprendi poita calincunu bandat in su bar a si Su pigai chi unu eus fatu cafeu. de subitu est a comunicai totu, ogni 'orta chi nc'est calincuna cosa de nou tocat a fai u' convegnu, tocat a presentai, labai ita eus fatu, nc'est custa cosa noa, immoi ddu scieis bosatrus puru, conteiddu e benei a ddu biri, poita poi sa comunidadi podit benni sempri a biri su museu e non tenit cosa de de pagai nudda. Duncas, sa gava chi nosatrus teneis est unu monumentu naturali. Cussu Monumentu naturali importanti po sa Sardigna, po s'Italia, ma fintzas po su mundu. Paleontòlogus stràngius, studiosus, geòlogus e paleontòlogus, 'enint in custu logu, benint a studiai, ndi podint liai, ndi podint pigai is fòssilis o ddus depint lassai innoi? Custu est unu discursu, eccu, chi depeus fai. Però certu benint de ogna logu, Sopratutu dogna annu benint beniant de de s'Olanda e meda universidadis ddu faint poita poita in Sardegna tui podis arribbai e ti fais in d'una terra chi no est manna meda però ti podis fai totu is eras geologicas, podis partiri de su Cambrianu finas a arribbai a unu milioni de annus cun sa. Cambrianu, is ascurtadoris narant sescentus milionis de annus eh. Arroca becia meda, Teneus arrocas chi prus antiga de Candu Italia. ancora is animaleddus fiant nennerias ma Finas a arribbai a sa Jara chi est unu milioni Unu milioni de annus, fait, quindi podint fai in d'unu territoriu bellu cumenti sa Sardegna totu is eras geologicas e po su Miocene po biri custas custas pedras e custus animalis benint Su logu principe est custu. Benint a Geroni. Certu. Ascurta, moi ti 'olia domandai una una pregunta, narant, narant, non sciu si siat berus, ma est berus ca ndi beniant annus e annus fait in sa in sa gava a fai scopiai sa cun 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 su plasticu po po is propriu apassionaus de collezionistas ndi beniant fiant scopiai ca ndi pigant is fossilis. Deu non sciu chi beniant po, est ca sa gava fut aberta, cioè beniant a sa gava fut una gava aberta po po costruiri, sa strada chi portat a Jara est totu fata cun sa pedra de de sa gava, quindi fut Unu logu innui est illegali a ndi pinnigai follis fossilis Non si podint pigai. e de diora, est sa lei est sa propria de is benis archeologicus. Però custus narant, inguni nci ddu at una gava, funt scallendi totu po costruì sa strada e cancunu andat e pigat, illegalmenti, custu tocat a ddu nai. Certu, poita chi tui ti pigas ti pigas una 'enti de scualu e ti dda portas in domu no est una cosa, su propriu po sa cocciula o s'arena chi si furrat in is in is sprajas. Funt bellus siguramenti de de tenni, de biri fossilis, però sa cosa importanti est a iscì de innui 'enint e u' 'orta chi unu agatat u' fossili nci ddu depit portai a su museu, a s'universidadi o a su sindigu, a sa sovrintendenza e cussus ddu ponint, ddu studiant e bandas a nci ddu cracai me in su contestu e quindi poi si torrat a costruì sa storia de sa terra, a bortas ita chi agatas una cosa chi no at mai agatau nemus e tui dda tenis in domu in d'u cadasciu o asuba sa ziminera. No no custu est custu est berus, est importanti a a ddu a ddu nai e gratzias a a 'onai is cosas chi s'agatant podit nasci fintzas unu unu museu cumenti custu chi chi teneis innoi chi est chi est ispantosu meda. Ascurta e e m'as contau de is esperientzias chi feis fai a propriamenti de de sa paleontologia, feis atras atividadis de tipu culturalis, cuncertus, atras manifestatzionis innoi? Sempri po ndi fai arribai genti, cali tipu de solutzionis feis? Innoi seus, sa solutzioni siguramenti prus importanti, cumenti si seus specializaus cun sa didatica, cun is piciocheddus de sa scola, in s'istadi eus cumentzau, at essi giai cincu ses annus, prima eus incumentzau cun is campus estivus de una dì, poi tres dis e immoi ndi feus finas a dexi dis, quindi totu s'istadi totu is operadoris de su museu est ocupau sighendi is piciocheddus chi arribant innoi su lunis. Cantu seus in canti Is socius seus tres, seus in tres, però poi in s'istadi de Pasca in poi seus a bortas seus seti, otu, dexi. Certu, e beh duncas est finzas una realtadi chi 'onat traballu, No no, in s'istadi traballaus traballaus meda e poi totu su chi non podeus fai nosu ddu delegaus, su prangiu si ddu faint in s'agriturismu, crocai andaus a crocai in s'agriturismu, chi tocat a comporai su pani bandas a sa butega, candu arribat bandas a si bufai su cafè, custu depit fai custu puru su museu, poita eus incarrerau ca sa cosa de fai fut culturali, però sa cosa economica puru est importanti, poita de chi no sa genti no cumprendit ita srebit, Sa realtadi virtuosa, cumenti srebit totu. Podeus nai cumenti in Sardigna e cumenti in atrus logus, cun sa cultura si podit fai meda, mi 'enit a pentzai a cussus esempius innui agatant in certus logus, deu seu siguru ca chi in Germania agatant sceti una perda aici, sceti una, iant organizau giai una cosa, innoi inveci teneus, cumenti a nai, a iosa ndi teneus e seis fendi prus de su chi. Tocat a ddui crei, po cussu chi tocat a traballai meda cun sa popolatzioni, tocat a ddis spiegai poita est importanti, ddis fai biri atrus esempius de atrus logus e a bellu a bellu tocat a costruì nuovas realtadis musealis e E arribat a cumprendi ca no est sceti una una perda. E cali tipu de soddisfatzioni prus manna tui impari a is collegas cosa tua as tentu de custa esperientzia? Ca seus, dopu prus de dexi annus, seus ancora innoi e seus bivendi de custu. Custu est su traballu chi si praxiat a fai, su traballu chi seus chi seus fendi. E custa est seguramenti sa sa soddisfatzioni Cioè de abarrai in sa 'idda principali, tua ses e in sa 'idda fai. tua, ses in Sardegna, ses campendi de is cosas bellas de de sa 'idda de sa 'idda tua. Custa est Poi una no eus cosa. mai pentzau de fai cosas enormes, stravanadas, tochendi centinaias de milliaias de personas, però sa cosa est proportzionali po po su museu, po su traballu cosa nosta, po sa popolatzioni e po sa 'idda, chi arrennesceus e cresceus a bellu a bellu circhendi de ndi fai gosai a totus. Certu. Progetus chi tenit su parcu de immoi a innantis? Immoi teneus meda progetus chi s'ant finantziau po totu is museus e po sa gava puru, immoi depeus ampliai totu sa parti esterna, unu pagheddeddu de restauru e poi depeus ponni nous visoris in modu de fai bi. Teneis atretzadura tecnologica, eh? Eus cumentzau de cancu annu a ndi de comporai de custas cositeddas, de fai progetinus cun su cun su visori, immoi su chi depeus fai immoi aintru de is visoris eus a ponni su mari cumenti podiat essi binti millionis de annus fait po fai biri a is piciocheddus, ma finas a chi no ddui est mai andau no ddui podit andai, po fai cumprendi cumenti fut custu mari, cumenti fut custa realtadi diferenti. Ascurta, deu ti ti nau una cosa, immoi andaus a biri custu visori e poi ingollimì a biri su su museu e andaus a a ndi pigai cussu cussu dinghellu chi de siguru est est ite si nant chi no at agatau calincuna 'enti de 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 cussus de cussus brombulus chi andant in su mari, no, la medusa, andaus a biri. Andaus, andaus. Ita naras sa maistra, cumenti seu traballendi? Deu andat beni, eh. Dd'assibillat? Seus indecisus chi donai su su diploma, imoi bieus. Ah, diplominu puru donais? Chi as studiau beni, chi as traballau beni, ti donaus su diploma. Ah, togu, togu. Ma ddu scis ca est praxendimì? Eh, mi seu fendi su caddu, seu imparendi, eh. No est chi si serbat genti in su locali. E duncas seus intraus in su in su park. Innoi teneus. Custa est sa parti paleontologica, invece sa parti archeologica est custa, prus piticheddedda. Custa est sa parti archeologica. Ah, custu est sa unu. Parte archeologica. Custu est unu diora diorama, diorama, diorama. Custu est su cucuru de Santu Antì. Su cucuru de Santu Antì, innui ant agatau sa sa funtana de Santu Antì. Sa cresiedda fut innoi, de Sant'Elena e Costantino, est su nomini de de. E inguni ddu funt su nuraxi. Su nuraxi. E sa funtana ant agatau aintru una cantidadi incredibili de repertus, poita sa funtana, sa prima parti est sa nuragica innoi a coranta metrus, poi però sighint a ndi pinnigai s'acua is romanus. E custu est unu idu de omini? Custu est u Ah no, est su manigu, mi pariat unu Est sa maniga de de custu 'orteddu, de su pugnali, e custu est avoriu eh. Avoriu? Avoriu. E avoriu de ita però? Avoriu custu ndi 'enit de s'Africa, de elefanti. No ma sa Custu, poita custa est sa sa parti prus antiga est sa nuragica Cioè in pratica in s'edadi de sa nuraxa. Dopu, dopu. Innoi est cumenti, immaginadiddu a stratigrafia, custu usat sa funtana de is nuragicus de tremilla annus fait finas a arribai a is romanus me innoi. E custu de ita periodu est? Custu ddu ciapat innoi periodu punicu, ddu ciapat in unu segundu momentu. Sa funtana a coranta metrus est ainci. Custa dimensioni, aintru ciapat totu is repertus e custas funt is copias de is tres bronzetus chi ciapant, chi agataus aintru. Custu est s'oferenti, custu est su classicu candu depis fai u' arregallu portat custa manu. Ascurta, e sa parti de is fossilis innui est? Est a custa parti. A custa parti. Poi innoi po fai bì sa sa funtana de Santu Antì aintru, custu est u' progetinu chi eus fatu calincunu annu fait, custu est po bì aintru, sa funtana est ainci aintru. Dd'ant sbuidada? Dd'ant sbuidada totu. S'acua nc'est ancora? S'acua ddu est ancora, cuatru metrus. E fatu studiu de s'acua, s'acua ancora. No nci dd'eus fata, poita candu circaiaus de nd'atziai s'acua, pistincada, atumbada sa sa fut una siccia chi si serràt, però no nci dda fiat, poita sa funtana s'est s'est piegada. Arratza 'e traballu de ingegneria e de architetura. Custu, custu candu ddu spiegat s'archeologu, immaginadidda sa su monte comente ua ua pira e custus nd'ant pinnicau totu ua parti, poi dopu ant incumentzau a serrai sa funtana e nci atziant e torrant a ponni sa montagna Ma castia, parit ma unu traballu incredibili Ma s'aria cumenti fiant a ndi cagai candu candu nd'ant ita chi si poniat a proi totu, mamma mia. Custu est u Bisi custu est unu bancu de de binti millionis de annus fait, Arritzonis cun binti, binti, binticincu animalis diversus po dogna metru. Est una cosa incredibili. Funt conservaus poi benissimus, custa est sa chi at ciapau Ivu. Custu est su chi at aciapau cussu cussu scofau, ma issu candu caminat agatat sempri custas cosas, eh. Est de cussu, issu narat su contu ca chi bit una carrixetta a duas a duas coas agatat sempri, dda bides issa. Custa invece est sa gava. Custa est sa gava. E custu est su diorami chi fait biri cumenti fiat su mari binti millionis de annus fait. Bisi, custu est s'animali chi fiaus chistionendindi prima, custus funt is arritzonis chi eus biu inguddei In sa Custa est pedra, vera? custa custu est cumenti est immoi. Ah, cumenti est immoi! Cussu. Est un'arritzoneddu U' de arritzoni cussu. chentza una spètzia Apu de de cumprèndiu. picu asuba. Beh, andaus a circai a biri si agataus a Ivixeddu ita est fendi. Faimi istrada ca tui. Aio aio aio. La vai la vai la vai ita est fendi! scasciare se picioccu. Beh! Ca ti fatzu Dai! interventeddu de cuddos. Ma ses passau dentista o paleontologo? Eia, ma custu est trapanu chi andat bene, a no Michele, po Eh iscasciare no. su In fogu. nome Sa della carie. dello Stato sardo la nominiamo dottore in paleontologia. La. Merà su diplomeddu chi donat. Diplomino. Faide Complimenti. Stringidi sa manu. Fotografia. Ah, presidente rettore. Eh, complimenti, complimenti. Un applauso alla Studa su trapanu chi est ca seus spartziendi sa benzina. Beh, ita feus? Piga su diplomeddu, aguanta su camice ca ti serbit, beh, gràtzias a nosu si nd'andaus, a si biri. Andaus in campagna. Grazie Ivo, a si biri mellus. Grazie a voi. Canta si guadangiat de su possibili? E ci po contai, ei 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 ei. No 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 no, cussa non ti dda podis negai, cussa no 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 no. Ah, no fait a ndi tocai? Est su diploma immoi. Ses diplomau e. Aici mi narat, no fait? No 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 no. Ivo, pega Ddi pagato poneus una su nomini Ivo. Ha pagato una enti de grabu. Mega po passai in bendi custa. Beni, beni, beni. Ciao. Oh, custu est Ales. Abas. Abas. Ma si podit nai Ales fintzas o Abas? Abas, Abas. Poita sa eta e innoi de. Fait custu giogu e custas partis. Nosu su Casteddu cumenti ddu depeus tzerriai? Ales. Ales, aturat Ales. Ma sa cosa importanti, de importu, est ca depeus agatai sa pinocchieria. Sa pinocchieria? Pinocchieria de. Beninde a custa parti, piciocus. Sa pinocchieria. Passat una macchina, non po passai. Appuntu. E ita est custa pinocchieria? De Giglio Federico Coni. Ah, ma est cosa de. Ah, est cosa de missioni. Est sa missioni de oi. Duncas. Chi s'at donau sa meri. A pustis si fossi. Ligi innoi, picioccu. Fammi biri, pinocchieria. Intzandus, e custu est propriu custu. Eh, là, là, e cussu piciocconi chi E custu depit essi Federico Mastrodascia Coni. Benvenius e beni agataus. Si podit? Prego. O su meri? Permesso. Permesso? Si podit? Saludi Saludaus Maestrodascia. Beni agataus. Saludi. Custa est sa butega de tui, sa pinocchieria. Eia. Nosu depeus fai, su programma est custu giu, una bella arrexonada deu e tui. Bandat beni. Però e custu piciocu ita ddu poneus a fai? Ddu poneus a mundai. Tassixedda de birra? E chi 'ois a pustis però. De innoi mo lassi acqua. Eh dai, andaus, mundaus, mundaus. Tui bai a mundai, nosu andeus a Andaus su laboratoriu. Beni, beni, beni. Retrobottega naraus. Retrobottega, ah, ita totu ci tenis innoi? Sa scova? Eh, sa scova tengiu una e in foras però. Tantu non è mica neanche un'altra cosa fai. Eh, pigai un quadradeddu de, de paperi vetrau, carta vetrata, e inghitzat a scartavetrare. Toca, toca di bi'. Come si scartavetrada? Ta? Toca di bi'. Ci nd'est cosa de scartavetrare? Ah, cust'oru no, mi Chena fai meda prugnu, eh? No, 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 limpiu, limpiu. Custu no est abituau a traballai custu. Eh, traballu intellettuali, custu su ca non... Eh. Oh, in s'interis chi issu est scartavetrendi, tui mi depis spiegai it'est sa cascita de is arrefudus. Ah! Custa est una bella pentzada chi as tentu. Eia, apu tentu una bella pentzada, mi seu fatu puru fai sa furriadura in sardu de unu... De professionistas. De unu professionista, meda professionista, issu. Dd'apu puru scritu me innoi in sa cascita, eh. Furriau in sardu. sardu de Ivo Murgia. Bravo, bravo, beh, sa professionalidadi sa 'olit. It'est sa cascita de is arrefudus, mo si ddu contu. Candu deu fia piticheddu, pitiadeddu, in sa butega de familia de babbai, de aiaiu eccetera eccetera, ci ci fiant is arrefudeddus de sa linna ghetaus in unu cadasciu mannu, unu Poita stugiu tui ses mannu. de arratza de maistus de linna. Eia, de su millenoixentucincu ant inghitzau a ponni su primu pisu, sa familia cosa mia. Deu apu decidiu de fai u' atru traballu ca. Scusa, ti dd'apu nau ca non fiat abituau. Scusai, scusai, Ma guarda me, deu fia fia Ti dd'apu nau. inghitzende a nai calincuna cosa de futu e custu trigàtziu, insoma. Sighi a fai, sighi a fai, nci nd'est cosa 'e fai ingui. E ci fiat custu custu stugiu mannu a ca ci fiant totus is arrefudus de linna chi fiant de pigai e ponni in sa ziminera. Custu fiat sa su fini de custu materiali ca no srebiat prus a nudda po traballai de butega de maistus de linna. E duncas tui ita nd'as fatu de custa arrefudalla de cosa? S'arrefudalla arrefudalla varia potzu srebiri po fai calincuna atra cosa, sa fantasia chi unu chi no ddi no dd'amancat podit dda podit impreai po fai calincuna cosa. Innoi custu custa mesa apu giai inghitzau a ponni calincuna cosa ca assimbillat a u giogu. Ita podis fai cun su materiali che cuncodrendi Lele? Allora, podis fai de custu, podis fai personaggius, podis fai calincuna cosa tipu una tumba de gigantis. Bravu, una tumba. Podis creai calincuna cosa ca assimbillat a u' arregodu de archeologia de de domu nosta. Tipu cosa de nuragicus e cosa diaici. Is pipius piticarradeddus podint traballai impari a is babbus e a is mamas incollendi, picighendi calincuna cosa, a tipu art attack, unu art attack fatu cun cosa sana. S'arrafudu de linna a sa fini de su ciclu de vida podit essi pigau e scavuau. Est pecau, poita sa linna srebit sempri, calincuna cosa si podit torrai a fai o ddi torrai a donai vida noba. E ci dda ponis totu aintru de custas scatulas de cartoni e poi ddas arregalas, ddas bendis. No, deu no arregalu nudda, deu bendu, deu, chi chi no bendu deu no patu, duncas chi ddu fais po Tocat a serrai in sa butega. As agatau, ma a s'imbressi dda usas? A s'imbressi. No, prima No est abituau a traballai su piciocu. Insomma, donas su mateddu puru. Cosa pistai calincuna cosa. Lassa-ddu a fai, su interessanti chi non fetzat dannu. De chi no pagat Eja TV, eh? Custu est de su pisitu, eh? Ah no, tantu non cumprendo. E duncas dda bendis custas. Si signoras. Custas scatulas. Est un'idea chi tenia in conca giai de pariga annus, poi nc'est stetia sa pandemia. In sa bidda de Bobatri, chi est acanta de innoi, tengiu sa mostra de Pinocchiu. Pinocchiu Doveva essere un fotoromanzo, custu est su titulu de sa de sa mostra. Aintru de custa mostra teneus unu logu chi eus tzerriau Laboratorio delle idee, ingui ci funt Pinocchius de de sa prima ora chi apu inghitzau a fai Pinocchius e poi sa cascita de is arrefudus, deu dda tzerrià su Magic Box. Magic Box. Magic Box, aintru ci fiat linna Giai inghitzat a traballai, cueddus inghitzaus e bessius mabi, cueddus cun cun croxu, tuponis de otigu, eccetera eccetera eccetera. Is pipius candu andant in sa mostra intrant intrant a tella, ddi praxit, a machidura e si nci scavuant a giogai cun custa cosa, poita là est una cosa chi si podit fai a tipu laboratoriu cun is pipius, is pipius de is scolas, ita est sucediu Poi s'ant serrau, is scolas non si cun is scolas non si potziu prus fai nudda, e ocannu apu torrau a pinnicai s'idea chi tenia in conca po fai sa cosa. Andat beni, mo andeus a biri s'atra sala ca innoi nc'est cosa de biri a furiadura propriu, chi no acabat prus. Ajò Giglio. Arribbaus, arribbaus. 'Ollu contai su contu, sa storia De Giglio, poita t'ant postu Giglio prima 'e totu? Giglio est unu parannomi chi m'ant postu candu fia piciocheddu E t'est a abarrau iscolas medias e abarrau aici. Apicigau. Innoi in bidda su parannomi ddu tenint giai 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 totus. Deu 'ollu contai su contu de tui poita seis de arratza maistus de linna. Candu est incumentzau su contu de custu de custa storia amigantzia cun sa linna? Ok, sa mia? No, de familia. Ah, de familia, de familia bisaju miu, Giuseppe, iat postu, iat fatu sa falegnameria cosa sua, sa butega cosa sua in su millinoixentucincu. Iat fatu iat fatu su praticantau a Biddanoa 'e Forru e poi a pustis si dd'at aperta in bidda sa sa butega. Is fillus ant sighiu a fai maistus de linna, ajaju miu abarrau me innoi in bidda, su fradi si nc'est partiu a continenti, a Roma, Tziu miu e babbai miu ant sighiu in sa in s'arretza, in s'arrastu de de sa familia e sa cosa poi est acabada cun mei chi apu pigau una strada, una ruga, una 'ia. Unu tretu. U' atru tretu. Deu 'olia fai giogus. Deu 'olia fai giogus. Sempri cun sa linna, Sempri cun sa linna poita Seus in s'arrastu. Sa linna est sa cosa mia. Cioè chistionaus sa propriu su propriu sa propriu lingua. Linguatzu, no? No as mai pentzau de fai ceramica, atra cosa, imbirdi, no? No. Linna, fiat linna e bastat. Linna e bastat. Calincuna cosa chi mi podit interessai, ma est a fai calincuna cosa in ferru, ma non sciu, non seu bonu a saldai o fai cosa diaici. Duncas abarru in su connotu. Est un'atra arti cussa. Abarru in su connotu, però sa cosa no no andat a escludi, podeus nai escludi, Sa collaboratzioni cun atru atrus maistus, deu me innoi in custa butega tengiu giai atra cosa fata impari a atra atra genti, custu custu puff est unu cadasciu una cosa aici, dd'apu fata deu impari cun una picioca de Macomer, Barbara, Barbara Pala, Lab Plat si chiamava, si zerriat sa butega issas, deu apu fatu su box e issas ant fatu is coscinus cun sa patchwork de cosa chi ant scioberau issas Me immoi ci funt atrus E agoa si feus unu girixeddu puru. Ma tui giai de sendi piticu portasta in conca custa idea de traballai cun sa linna? Deu pentzà pentzà che 'olia campai de custu, naru immoi a s'etadi cosa mia, no sciu chi apu fatu sa cosa giusta. Cant'annus tenis? Podeus scoviai? Corantadus portati benissimo. Ah non ses cumenti cuddas divas chi no bolint scoviai s'edadi? No, ci fichit, no, cussu morrint cussus puru tanti, non. Ascurta mei, e cumenti ti ses formau? Ita scola tenis tui? Deu apu fatu s'istituto d'arte Aristanis. Eh, ddu bisi. In setzione de sa linna. A pustis apu studiau design, eco design a Roma, mi seu laureau cun una tesi asuba giogus po s'infantzia. Modularis eccetera eccetera. Apu cumprendiu una cosa, ca no podia fai giogus chentza ddus timbrai e certificatzioni europeas e s'istitutu superiori de sanidadi ca narat cussu po essi giogu poita no podiast fai numerus. A sa fini candu apu decidiu de torrai me in Sardigna apu pigau sa apu sighiu s'idea cosa mia de fai cosa in linna Apu nau, is mius no funt giogus, assimbillant a giogus, podint essi cosas de, ah u' atru butegheri, s'operaiu me innoi, bravu. E imparendi su piciocheddu. Aviat cussu capeddu cosa mia, bravu, bravu. Ndi dd'ammancat ancora però. E ma sa strada inghitzat aici. E incarrerendi. A bellu a bellu. Voglio bene amore. E incarrerendi, incarrerendi. Chi no funt Fortzis cumenti a cantanti est prus bonu, no? De de maista 'e linna. Boxi tenit, gei ndi tenit boxi, eh, non. Ascurta, ma in custas scolas ti imparant teoria sceti o a movi is manus puru? No, no, si imparant puru a movi is manus, ma is machinarius non si ddu fadiant, non si ddu fadiant tocai. Non ndi tocastis. Po assicuratzionis e roba de de aici. Deu in sa butega de familia, asuba, cioè asuta de is ogus de de aiaiu miu, apu sempri tocau machinarius, mancai non si podiat, ma issu mi castiat e Mau po mau ci seu deu. Ma giai de piticheddu custu? Sissat, sissat. Immoi non si podit fai prus una cosa aici, eh. Poita? Poita t'arrestant. Ah, eccu. Est facili meda. Facili, t'arrestant, passant po fai u' controllu, ma custu ci fanno in butega, e ma fillu miu, nabodi miu, issu non ci depit abarrai me inguni, arribant e contravvenzioni, no no. Ta depist essi totu infortuni, antinfortunistica. No, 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 podit traballai aintru u' logu sceti sa genti Chi depit traballai in cuddu logu. S'Italia est fata aici. Eh, sa burocrazia. Est fata aici, e si podit fai pagu e nudda. Gei ddu scieus. Ascurta, cali est sa primu cosa chi as fatu? Cioè, propriu Sa prima tui, prima cun is prima manus prima tuas. prima, cun is no no ndi tengiu prus de custas Eh, cosas. beh, certu. Fiant una specie de, non si podint mancu tzerriai marionettas, fiant dei gioghitus ca portant bratzus, cambas e tui cun una funixedda tirendi aici aici fadiat cli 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 cli. Su disegnu fiat fatu in su compensau oppure cun cueddu de paperi cun un'immagini apicigada asuba, si ghetat traforo po ddu ritagliai, poi si fadiant is stampus, a pustis si fadiant is stampus e si poniant Specie de riveteddus ca teniant duas linguetas ddi fadiast aici, trac, fermafogli. Ma ita personaggiu fiat custu? No, custu fiat tipu De fantasia. U arlecchinu, una cagadedda di aici, non. Si podit nai cagadedda? Eh ormai dd'at nau, passienzia. Custu est su primu personaggiu de tui, su primu primu. E a pustis, sigumenti a mei mi praxiat comunque Pinocchio, su primu Pinocchio, su primu Pinocchio, Difati Pinocchieria puru, 'olit nai. Pinocchio Pinocchio dd'apu fatu in su norantacuatru norantacincu E inghitzat giai a fai calchi cosa de u' pagheddu prus. E giai trint'annus, eh, nc'est passau. Eh si, stat. Norantacincu, issu, custu Pinocchio ddu tengiu a sa mostra a Bobatri, a sa mostra de Pinocchio a Bobatri, e dd'eus postu in crabatura. Teneus una mostra. Cussa est totu po Pinocchio. Totu po Pinocchio, totu po Pinocchio, primu ambiente, segundu ambiente, poi nci funt is cavas, is cavas e inguni nc'est sa butega de is ideas e custa butega, chi est u' pagheddu una fantasia de cumenti podit essi una butega de unu maistu 'e linna de nostalgicu, naraus una cosa de nostalgia. Est prus de, no no cosa de contemporaneidadi, poita est una cosa prus de u' bisu, de u' bisu, e dd'apu postu Pinocchio in crabatura, nc'est sa crabatura, capriata, postu inguni e su pei nc'est scrita sa data. Ah, ma custu de Pinocchio est un'idea tua o ti dd'ant ordinau de fai No, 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 Pinocchio dd'apu fatu completamenti po mei, apu scioberau de ddu fai in su, nci funt u' iaxi de collezionistas de de Pinocchiu, propriu de sa storia de Pinocchiu e apu fatu una surra de Pinocchius personalizaus dognunu po su meri suu. Innoi, chi mi ndi potzu pesai pagu pagu, andu a ddu pigai e ndi po. Andi ses andendi? Ah no, seu torrendi. Ah mi lassas a solu cun su mandoni? No, non ti lassu a solu, seu andendi a pigai Pinocchiu. Oh. Ah già est coitau, bravu. Custu est Pinocchiu, su Pinocchiu chi tengiu a sa mostra de Bobatri. Ah. Ddu tengiu a sa mostra, immoi est in pinocchieria, poita m'ant pediu de ddi fai un gemello, un gemello de Pinocchiu. Custu est su Pinocchiu cun is caboris Coloriu però custu est. Prus classicus, cussus chi agatas a S'iconografia classica. Est propriu custa. Custu dd'apu fatu asuba s'iconografia torrada a nou de Benito Jacovitti in su cincuanta, poita sa mostra chi apu fatu fiat unu tributu a Jacovitti Po sa cosa de Pinocchiu, Eugenio Tavolara, su babbai mannu de s'artigianau artisticu contemporaneu de Sardigna, cussu chi at fatu at postu a traballai is artigianus de dogna bidda chi nci fiat calincuna cosa de futu de tramandai e at costituiu Isola, Istituto Sardo Organizzazione Lavoro Artigiano. Issu puru me is annus trinta de su noixentu iat fatu U Pinocchiu, no u Pinocchiu sceti u Pinocchiu, u Pinocchiu e unu iaxi de personaggius de sa de su de su contu de su contu de Pinocchiu e deu apu fatu unus cantu de personaggius ca funt in sa mostra ca funt pigaus paru paru de de Chini totu ddu est? Sa balena, Geppetto? No sa balena no esistit, sa sa balena est una u errori, cioè est propriu un a big mistake di Walt Disney Berus est. Walt Disney in sa in sa storia. Cioè in su contu originali non ddu est. In su contu de Pinocchio nc'est su piscicani. Ah ddu bis. Nominau il feroce o il terribile pesce trattino cane. Sa balena. Sa balena est un'inventzioni. Nd'est bessia a pillu de Walt Disney. De Walt Disney, poita fiat prus bellixedda e fadiat me fadiat spantu. Prus spantu. Si. Ah, andat beni. Duncas, balenas non nci ndi funt. Ah, ddu bis. E intzandus, chini totu as fatu tui? Apu fatu Mangiafuoco, poita Mangiafuoco, Mangiafuoco seu deu. Dd'assimbillas, ddi ghetas un'aria a Mangiafuoco. E dd'apu fatu cumenti seu fatu deu, pius longu, su braba longa, no apu postu is ollieras, ma non ndi fait nudda. Geppetto, su piscadori birdi chi tenit una cara chi assimbillat a custa, sceti chi portat pius bidris. Custu est Poseidon, Nettuno. Custu est Poseidon Tritone. Tritone. Ingui nc'est puru sa sa femina, Sirenetta, Ariel, dd'apu tzerriada Ariel, dd'apu fatu una bella una bella bella piturras, insoma, murrus così da Pamela Prati o della Dellera, insoma, dd'apu fata u' pagheddu Sexy. Ah no, eh, bravo. Torraus po Pinocchio a su postu suu. No, lassaddu, lassaddu innoi, dai. Ascurta, tui fais unu pagheddu custus traballeddus a filonis, nareus, e a candu Pinocchiu, a candu su mari, cumenti, contasi calincuna cosa. Poi sa storia sarda puru tui fais, meda puru e no pagu. Si, si, allora, naraus aici, anzi, inghitzaus de de su principiu. Ma tèngiu basca, fademi Eh, fendi basca, est arribendi s'istadi, gei fiat ora puru. Candu apu inghitzau a fai custu tipu de, custu traballu, in su dumillacuatru, seu intrau in Isola, fia unu de is prus giovunus artigianus intraus in Isola, in su dumillacincu Soru iat serrau Isola, Isola ita fiat, fiat u' enti struturali po s'artigianau artisticu, Ant serrau sa isola, is artigianus. Poita? Si podit sciri su poita? Si podit sciri poita fiat unu, narant chi fiat unu carrotzoni, depiat essi torrau a agiornai. Ant serrau, puntu. Ant postu is artigianus asuta sa su capeddu de su assessorau a su turismu, cumenti cosa periferica, nosu no eus fatu prus nudda. Candu seu intrau in isola nci fiat una consulente artistica, un'art director, chi m'iat nau, ascurta Federico, tui depis fai calincuna cosa chi assimbillat, chi donit un'idea de Sardigna. Podis inghitzai a controllai, a castiai is is animalis, is pegus de linna chi fadiat Eugenio Tavolara, a partiri de. De cussu chi ci funt me is cascias cassapanche antiche, is pinturas ca ci funt me in sa ceramica, is disegnus ca ci funt me is aratzus, duncas pigai cussu cussu arrastu. E apu inghitzau a fai calincuna cosa, puddixeddas, sribonis, crebus. Pisci puru? No, mangonis. Mangonis. Pilloneddus. Pilloneddus de dònnia arratza. Su mangoni chi fatzu immoi, ca est custu, custu, custu chi portas tui imprassau in sa cadira, est sa terza o cuarta, cuartu restyling chi apu fatu de sa De su mangoni. De su mangoni. E immoi andat aici, calincunu apu fatu puru colorau, cui nci nd'est unu chi apu fatu candu fiaus fadendi una cosa cun su Casteddu, poita sa Regioni at postu. Su Casteddu sa scuadra 'e calciu? Si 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 si, sa Regioni at postu su marchiu Isola asuba sa maglietta de su Casteddu, donendi a su Casteddu un'axi de dinai, bogau e liau a nosu artigianus de s'artisticu, no nc'est arribau nudda in busciaca, calincuna cositedda dd'eus fata aici, deu calincuna coppa dd'apu donada po Scambiu de, cioè scambiu, una squadra, s'atra squadra, si incontrant, to a tui custu chi ti ddu dono deu e tui ddi donas ndi donas tui unu a mei, una cosa aici, però dinai pagu pagu e po incassai peus puru. Poi cioè burricheddus, conillus, burricheddus, conillus, pisitus, apu fatu unu pagheddu de totu. Babbaiolas. Si sa Marranas. Shardana, deu seu meda. Dragonis. No, funt dragonis, funt dinosaurus. Dinosaurus, ah. Eh, non ddu connoscis? No, no, immoi chi seu castiendiddu gei dd'apu connotu ca est dinosauru. Apu fatu cosas po sa Sardigna, apu fatu. Un'aturu filoni arrastu mannu. Giudicalis contra is aragonesus, apu fatu nuragicus. Custus funt bronzetus, o no? Custus funt bronzetus. Bronzetus. Ddus zerriu Shardana. Sciardaneddus, e candu andu a fai trekking impari a amigus mius, ndi tengiu unu pagheddu prus basciteddu chi biteus sempri cun nosu, Sciardaneddu in trek. Però nd'at fatu prus matucheddu puru. Si, issat, custu est prus mannu, prus mannu, prus mannu ancora ingui a pabas, unu de u metru, u metru e otanta circa, insoma nci ndi funt. E s'ùrtima s'ùrtimu esperimentu chi apu inghitzau a fai, cumenti apu fatu po Pinocchiu, ma Pinocchiu immoi depit si ddu scoviu. Pinocchiu immoi ddu teneus a Bobadri, chi capitat si si cumbidu a benni a bì sa mostra, chi no est oi at essi un'atra dì, ma Pinocchiu at abarrai Sempri in Bobadri, poita Bobadri Permanenti. iat a diventai, immoi depit depit pigai su su anzi est pighendi su trenu, ingui non ci passat, ci passat ci passat acanta, po essi sa bidda de is gioghitus, paese dei balocchi di Sardegna, sa prima. Bellu, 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 bellu scoop s'at fatu, bravu. Custu cabudanni, a inghitzu de cabudanni, cumenti fiant fadendi sa programmatzioni de is scollas, is maistas chi funt benidas a bì sa mostra candu fiat aperta in custu istadiabi, ant nau, nosu 'oleus benni cun is pipius de is scollas. Sa mostra fiat est nascia po cussu, po dda fai bì a is pipius, Sceti ca poi arribada sa pandemia, serrau totu e sa mostra no est potzia prus essi apicada. E aici cumenti apu fatu sa cosa de sa crescita de is arrefudus, poita dd'apu pentzada po fai laboratorius cun is pipius, ma ovviu, no si potzu fai prus mancu cussu, fiat sa cosa anche de sa mostra de Pinocchiu, sa mostra de Pinocchiu po is pipius. Là, chistionendi de pipius, arribau su pipiu mannu, gioghendi cun su carioni, custu est de tui? Tropu bellu no, est tropu bellu, est tropu bellu. Ah, prexau benimindi. Oh, e custas fadas, bruscias, ita funt? Ah, no, no, custas no funt mancu bruscias, custas funt, est u' atru traballu chi apu inghitzau a fai deu cumenti scummissa, mi fia inghitzende a interessai de cosas de esoterismu, Ah, aici puru ses. U' atra nai de su sciri ca mi praxit a forrogai, ca non est cosa facili. E apu decidiu de inghitzai a provai una cosa subra is tarocus de Marsiglia, ca funt codificaus in s'istoria cumenti catas piatas, bidimensionalis. Sa sa cosa chi m'est benida in conca era de ddas fai bessì de sa de su paperi tridimensionalmente. Duncas apu fatu una cosa ca in su mundu non ddui fiat, o mellus, no est chi non ddui fiat, calincunu atru artista at inghitzau a traballai asuba de is tarocus a modu, dognunu a su modu insoru praticamenti, a moda sua, a moda sua. E nd'apu biu una picioca de s'Ecuador chi ddus at fatu cumenti a pupatzus de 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 Ah no. de stoffa de stoffa. Poi nd'apu biu u' atru de Buenos Aires, Sud America medas funt eh, chi ddus at fatu tipu miniaturas medievalis. Poi nd'apu connotu u' atru, custu est italianu toscanu, chi ddus at fatu con pinnichendi cueddus de ferru, de arrogalleddas de roba eletronica, fius de fius eletricus, cueddus de cafateras, culleras, cueddus de totu e rivettau amontau impari at fatu is tarocus e at fatu puru sa cosa de su zodiacu. Ah no? Genti, genti macca no cioè non seu non seu su non seu s'unicu maccu po nai eh. Cali funt is maccus chi t'ispirant a tui, is artistas chi t'ant ispirau? M'at sempri ispirau Jacovitti poita mi praxiat mi praxiat mi praxiat meda. E difatis custus ogus mannu mannus chi fais, unu pagheddu o no? Unu pagheddu funt de inguni. Poi Tavolara, cioè Tavolara, Eugenio Tavolara, ma dd'apu connotu pagheddu prus a tradu, a s'acabu de iscolas de s'istituto d'arte. E s'atru est Bosch, Hieronymus Bosch, per i mostriciattoli suoi, ndi pesu torra e ndi pigu unu e duus, a propositu di Bosch, opalala. E custus e chini funt? Custus funt, boh, figuras Elfus, ita funt? Tra elfus e cosa mitologica, insoma, Una coa de madrona, una braba, is origas de elfu e is peixeddus de procu. Ah no. Tzugu nudda e bratzus nimancu. Cust'atru, specie de Robin Hood, E ita togu chi est custu. No, u' pei, u' atru pei, is cambas, una coa biforcuta tipu de demoniu, sa buca est fata tipu cussas mascaras de Thailandia. Eia eia eia. E sa freccia posta in su capeddu. Ita linna est custa? Giai giai totu opinu, opinu e abete. Tui ita linna traballas? Deu traballu principalmente opinu, abete, candu fait linnarbu. Però c'est fragu 'e tzinnibiri innoi. C'est fragu 'e tzinnibiri poita ingui sa butega de A palas. A palas, apu apu fatu su giogu, anca is pipius podint puru fragai e intendi fragus diferentis. Fragu bellu. E su tzinnibiri tenit unu fragu bellu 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 potenti, bellu bellu potenti e s'intendit, s'intendit atru fragus puru, chi deu tengiu su nasu giai u' pagheddu assuefau, non intendu prus fragus, però sa genti chi arribat a innoi cun su nasu giai giai friscu friscu is fragus ddus E gopai miu ita linna est custu mangoni chi m'apu incosciau. Est fatu giai giai totu in mogano. Ah no, bellu. Su pei sceti est fatu in pinu. Cantu iat a costai unu gioghitu diaici? Est una cosa tra otoxentu eurus A su mancu. Berus. Duncas tui traballas de prus cun is sardus, is continentalis, is istràngius. Nci as pentzau? Si, nci apu pentzau e traballu prus cun is sadrus. Non nau cun is sadrus da un puntu di vista de cussu chi mi faint guadangiai. Calincunu de Italia, ma chi mi fait fai prus tretu de dinai. E funt collezionistas cussus. Collezionistas. Collezionistas puru bellus, cioè cussus ca ti faint fai traballus ca a mimi praxit a fai e a issus praxit pagai po si fai fai cussu tipu de Funt operas de arti. Esatamenti, cussu est cosa fata prus diaici e cussus ma no depint amancai, calincunu in prus podit arribbai eh, poita est una manu de agiudu, poita sa pandemia a nosu artigianus s'at segau is cambas chentza passai da, già fiaus in sofferenza meda e aici s'at segau is cambas. Eus fatu puru batallas in sa Regioni po pediri dinai, is restorus chi ant donau a totus meno che a noi. A nosu non si dd'ant A bosatrus nudda. Non s'ant donau nudda. S'atra dì ant fatu ant fatu u ant chistionau de nosu in Regioni a pustis de tres mesis, ant stantziau unu fundu puru po nosus, ma deu fintzas candu no ddu biu in su contu correnti cosa mia non ci creis. Non ci creu. Custu e custu dd'apu fatu impari a atrus artigianus de currentis diferentis. Deu seu su Segretariu. Oh, difatis, deu. Seu su segretariu de custu sotziu. Ti seu biendi deu a deventali grifau Artimanos. De custu sotziu. S'eredi de Isola o no? No, si, no, si, no est s'eredi de Isola. Artimanos nascit comente sotziu de artigianus fatu de artigianus e artigianas. Quindi fatu de maistus. Sa politica no nc'est in mesu, no est u' enti, no est mancu sindacau, no est mancu u'associatzioni de categoria, est de prus. Est unu sotziu anca is artigianus traballant impari po tenni una boxi unica. Eus fondau sa cosa in su dumillaedoxi e fiaus noranta e passa artigianus, poi eus tentu unu pagheddu de murighingiu chi si seus sperraus in duas in duas partis e fiaus acanta a ci fuliai su pipiu e s'acua bruta, però eus nau, no, parit pacau, una 'orta chi eus fatu una cosa diaici po si ponni cantzoni is atrus, tocat a apoderai, eus tentu su pipiu e s'acua bruta ci dd'eus fuliada E seus traballendi aintru de progetus europeus chi funt unu casinu de de sighiri, sa burocratzia est una cosa micidiali, però ci seus. Eus tentu puru, eus tentu una butega in Casteddu in suta de su Bastioni po dus annus, poi eus depiu serrai poita fiat aintru de unu progetu europeu, no s'ant prus donau, su dinai chi si depiant donai si dd'ant giau Tropu tradu e depu serrai e a candu at a torrai a fai eus a torrai a aberri una butega colletiva. E imoi a ita ses traballendi, ita ses faendi? Sempri Pinocchio o atra cosa puru? No, tocat a mi pasiai puru, deu non mi seu pasiau nudda, quindi imoi mi depu puru pasiai. Pasiadì pagu pagu. Mi depu pasiai e a biri a biri ita faint is atrus puru. Non ti 'ollu biri aici. Aici grogu totu. Afatigau e amortoxinau. Insoma non. Poi poneus cussus a su postu suu. E deu andu a circai cuddu piciocu, a bortas non siat fendi dannu puru, poita dd'apu biu. Ma chi fait dannu deu pigu una matzocca e gei mi dd'agiustu deu eh. Custu mi donas o ddu lassu innoi? Ma chi dosi? Otocentus eurus. Fadeus po tui chi ses u' amigu, fadeus setecentus, setecentunoranta, ok? Ah balla, ti ses sprecau. E ti pigas su gelau. Andeus a circai 'e cuddu, dai, dai. Ci pentzu, ci pentzu Gilio, ci pentzu. A si biri. A si biri a 'osatrus e meda prexei. E meda prexei. E meda prexei.